Okay, so hello guys. When we are dealing with vectors or when we are solving with vectors, we are considering some rectangular coordinate system. But we also have other types or other coordinate systems such as this one, we have cylindrical nga coordinate system. So cylindrical coordinate system is useful for solving problems having cylindrical symmetry, such as calculating the capacitance per unit length of a coaxial transmission lines. So the location at a point in space is uniquely defined by that local variables. We have r, we have phi, and we have z. So the coordinates r is the radial distance sa ating xy plane. So same with the r naton nga resultant sa aton nga um, coordinate system. We also have phi, which is the azimuth angle measured from the positive x-axis, and the letter z, which is the same sa z nga ginagamit naton sa aton nga coordinate system sa rectangular. So it is represented or mas maintindihan siya naton if we view it sa amo nga definition. So we have, for example, you have a point nga amo ni in XYZ. So okay. So kung nakita ninyo dari ang aton nga point. So we have this one. So okay. So pwede naton siya i-transform halin sa aton nga rectangular nga coordinate system kag i-convert siya naton into sa so pwede mo siya i-convert from your rectangular. So for example, this is aton nga rectangular nga point sa rectangular nga point. So ang kinalain nyo lang man is we will have na sa rectangular nga axis ay cylindrical nga axis. So we have this same nga value of your r. So we have this r, and then this r is your syempre this is the resultant sa imo nga x kag y. So then the angles nga ari is your phi nga gina-mention naton, and then z will still be the same. So muna siya ang conversion of your cylindrical um of your rectangular to cylindrical and cylindrical to rectangular nga coordinate system. So in terms of your transformation, so amo na sa na mag-consider kita. So if lantawan naton, so pwede lang naton makuha ang mga values, no? Pwede lang naton makonsider ang mga values halin sa cylindrical to rectangular and rectangular to cylindrical ng mga coordinates. So pwede lang naton makuha ang mga values. So for x, we have r cosine sa aton nga angle and r sine sa aton nga angle nga phi. So we will have this introduction pa kung paano kita mag-transform. So from Cartesian to cylindrical. So, para makuha ang values ng aton nga r, so take the square root of your x nga value plus squared plus y squared. Then, para sa angle naton, we will have arctan man siya upon of y all over x para makuha natin ang value sang phi, sang aton nga phi. Then, aton nga z will still be the same. So, ang aton din nga coordinates will be from halin sa xyz, mahimo na siya r, phi, kag z. So, same man na siya. We can also convert halin sa cylindrical pakadto sa aton nga Cartesian coordinate or rectangular coordinate system. So, to take the value or to find the value of your x halin sa cylindrical, so r cosine lang of your angle. So, for y, r sine of your angle, and z will still be the same. So, if pwede natin ma-convert ang aton points from cylindrical to Cartesian or cylindrical to rectangular and rectangular to cylindrical, syempre pwede man natin ma-transform ang mga vectors from both nga system to the other type of system. So, for example, you have this representation sa ating nga vector, no? Kabalo nakita kung paano mag-represent sa ating nga rectangular coordinate system. So, take note of this nga mga ano lang, mga
concept nga kinahanglan mabalaan when we are dealing with your vector nga mga operations. So take note that ari ang sa diri, this represents our rectangular nga mga unit vectors. Ari naman sa babaw are your cylindrical nga coordinate system nga unit vectors. So if we perform sang dot product, so we will have ax dot ar, so ang iyang answer will be cosine phi. So ax dot a phi, so that will be negative side of phi. Ax dot az will be 0. Ay dot ar will be sine phi. So ay dot a phi will be cosine phi, and then ay dot az will be 0. So sa aton nga az, so pwede lang nga may value will be 1. So ang az, pwede lang siya maka-value ko ng az ang aton nga a dot product. So by representation, so sang sini nga transformation in matrix form, pwede siya naton represent through this one. So we will have probably kabalo na kamo kung paano kamo mag-multiply sang matrix kay na discuss na sa inyo sa senior high school kung paano mag-multiply sang matrix. So we'll have so sini nga multiplication, so naka-statement na diri. So for example, i-multiply nimo ang ari nga values. So so proceed na ta sa dalom kay naka-statement na di siya gyapon. So in transformation from Cartesian to cylindrical, so halin sa ax, may unit vector kita nga ax man nga gamay plus ay unit vector nga ay, az unit vector nga az. So may anto kita dayon sang i-convert siya naton into sa amo nga form. So we will have ar a phi az. So pangitaon natin ang value of your ar. So ari ang ar nga value will be equal to dot product balang a dot ar. That product mo man ang a dot az para sa a phi nga value, az will be equal to az lang siya po nga value. So paano kita mag-multiply sang aton nga a sang aton nga a kag sang ar. So pwede na naton nga lantawon diri sa babaw. So for ar, for example, so that is i-multiply lang man naton. So ang ari nga values ar. So ang ar nga values is ari sa babaw. Okay? Kay ari ang aton nga ar nga value sa babaw. So if na-remember ninyo sa iyong discussion before sa senior high school, kung agyan, nagid man ninyo ang matrix is, kung mag-multiply ka, ang gina-multiply nimo diri sa babaw is horizontal, and then multiply mo siya sa vertical. So we have ax, so ax times cosine, so we have sa diri sa dalom ax cosine, then ang sine multiply mo naman sa diri, so ay sine, then az times 0 will be 0 mo na nga wala kita diriging dugang sa dalom. So for your a phi naman, so we will have, so ang aring values, multiply mo sa papanaog. So we have ax, so negative na kita, we will have ax sa babaw multiplied by negative sign, then ay multiplied by cosine, and then az multiplied by 0. So take note nga, kung lang tawon naton, kung i-multiply na kita sang az, so kung i-multiply naton ang az dere, so sa aton nga az man dere sa piak, so okay. So ang aton nga value, wala kita dere value, ang may value lang siya kon az. So amo na nga equal to az lang siya Japon dere sa transformation naton. So okay. So let us continue lang. So kung magkuha na kita sa transformation of vectors from Cartesian to cylindrical, so ang himuon naton is i-add lang naton are. So ang aton nga ar, aton a phi kag ang aton nga az. So that will be ax cosine phi, ay sine phi,
Then, butangan naton sang unit vector AR plus negative AX, so copy lang naton sine phi plus AY cosine phi, then A phi liwat plus AZ, then AZ. So that's it for the transformation sa Cartesian cylindrical to cylindrical. So we will have an example sang sining nga mga transformations so sa next nga discussion. So same man na Japon yung process ang ginagamit naton for transformation from cylindrical to Cartesian. So same lang nga process ang gamiton, and we will arrive with ax, which is equal to ar cosine phi minus a phi sine phi, then ay will be ar sine phi plus a phi cosine phi, az will still be az. So i-add lang nimo siya tanan to form sa imo nga vector. So that's it para sa aton nga transformation of cylindrical to rectangular. So we'll have the examples lang. So after sang this iban pa nga mga cylindrical coordinate systems. Or sang I mean sang iban pa nga mga systems nga gamiton naton diri sa solving of vectors.